I once said ANC, African National Congress, in the Eastern Cape is agendas. There's a social media example that I'm going to steal. Uyawazi Lamzi, you know that house. In fact, it is close. You know those homes. Lamizi umama khona, utata khona, abantwana, banabantwana babo bahlala bonke apha kulo forums. Mama notata bayashusha. Abantwana le granti yabantwana babo bayayishusha. Ne? Kubekho lo ke ngokungathi unayo i-future but uqumqumana usemncinci uya-outa. Aba balinde lo outhileyo aze ne-Sukbek ngemali yomqamelo. Then aba babhizi bayokwelita ipatyupatyu le-5 litre ye-Automavest. Ntoni ezantsi? Sisters, cousin, 4 sisters, 4 cousins. Then abazali nabo balinde. Yabona la inyuva dam yefamily. That is the state of the African National Congress at the moment here in the Eastern Cape. Ladies and gentlemen, ANC is what I define as agendas. And this started when the current or the former provincial chairperson of the ANC was declared to be interested in coming back for the 3rd time. I believe that's where it started. And that's not wrong now. We were doing regional conferences and there were rumors that Umambu uyabuya. That's when everything went west. Right now, we do not respect the ANC because kuse-agendas. Kuba ke ndiyi-Christian andizukwazi uyibiza le nto ndifuna uyibiza but kukwamtyu ujuliwe. Uyayiqonda? Uba ibinobizwa ngomnye umntu binovakala bhetere but coming from me andinokwazi uyibiza but kukwamtyu ujuliwe. It's those kinds of families, right? And just to give context, why is it that I still speak on the ANC? Okokuqala, ANC likhaya kuthi. Do you understand that? As much as we are not liking the ANC, sizalelwe kwi-ANC. It's a home to us. Abazali bethu, abazali babazali bethu come from there. There is no way that siva kamnandi xa kusenzeka olu hlobo kwi-ANC. Hence, I will speak on the ANC. And maybe I should give a disclaimer ndithi, mna ndingulunga, kanti ukhe ndibone. Without fear of, siyaqonda mos ANC ba-operate ngenkabi, bakuthumela xa bedikiwe ngoba bakuthumela, you know those things. We know them, they're criminals. Me, ndinxiba ushoti. In fact, ndizawukhe ndithenge ibhayisekile ndihambe phaya e-Oxford Street okanye apha eKomani, Cathcart Road. I don't fear them. You know why? I belong to Jesus. My soul belongs to Jesus. They can come after the flash. And one other thing that makes me not fear speaking the truth about the ANC was I have ndilala mna ndiyaphupha ebusuku, ndilala ndiqamele ngolwimi because I do not take money to speak against anyone. So uMabu noba ngandicaphukela thini ne okanye ingcuka, they know for sure that this one is not taking angandijikela ngomso. If namhlanje ndiyamncoma uMabu enza ububhanqa ngomso, I will speak on obabhanqa benzileyo. Do you understand? That goes for anyone and everyone in the ANC. That is just me. Now, when I say ANC's agendas, it started when 3rd term was declared and people got divided. I've already, if you can check my YouTubes, I've already spoken on that. Now, you were there, Yakumul, when the first verdict as a court was delivered. When the ANC was iqhekekile into 2, i-verdict yokuqala yadeliverishwa, i-verdict yokuqala which said inkomfa mayingaqhubekeki, mayimiswe inkomfa until you fix the things here in the ANC. Do you remember that? You were there. Now, the ANC came and had a press conference. Yabisithi, I will appeal this decision
a greater part of the faction that is currently leading, they wanted to appeal the decision of the court. They tried, they failed, right? Leaded, can I say leaded? Led by the Minister of Justice, Ukhumbayi, who is in the NEC, deployed in the Eastern Cape. They decided they're going to appeal the decision of the court eqaleni. Bahamba wrong legally. Kwathiwa, you are wrong again. And you are going to be in contempt of court if niyaqhubeka nale. Nawubanjwa niphamba. Ne? Hayi ke bancama bazicenga. Now, barhubuluzisa ilist, baappointana. Remember, term APC iphelile. I'm giving a background of what is happening in the Eastern Cape. The term of the Provincial Executive Committee has expired. So barhubuluzisa ilist, baappointana ngokuthanda kwabo. Abantu bathutha i-5 million ne-15 million. Region nga-region bekhupha ii-millions ngobhaka. Andizuzixela uba ziyaphi. Andizuzixela, sundibuza ubana ziyaphi, but kwakhutshwa ii-millions ngobhaka. And I need to put that on record. I'm not going to say names. It's dangerous to say ezo millions beziya kubani. But ndiyazazi regions ebezikhuphe ii-millions. Ndiyazazi nee-regions eziye zancediswa bezingakwazi ufikelela izi-aram ezithile zaphaa kooJoe, ingadi imali yabo iphelele. But zikhutshiwe millions for that PTT list, ne? So that kufakwe abantu ekuthandwa ngabo. Now, who makes that list is the National Working Committee of the ANC. Remember, I did not say anyone's name by ibisiya kubani mali. And I also did not say the NWC ibisehlulelana ngeza millions. But bezisiya pha apho ziya khona for that PTT list. Nantsi ke yi-twist kuyo yonke loo nto. The PTT list, it was just 3 weeks until the High Court in the Eastern Cape decided obabubhanxa be-PTT niburhubuluzisileyo na-appointana illegally, ichitheni laa nto, it's illegal. Uyaqonda uba imali ezizingaka oobhaka bebesiya phapha kwandawo, ne? Abazubuya bona, itshonile imali yaba. And i-PTT ichithiwe. Ukhona omnye ke abangamfuni igqithe ndimthanda yi-Eastern Cape. Bekusithiwa akafunwa kwakule faction akuyo yitshomi yam, ndimthandela uba powerful. Kuthiwa yena uthathe unom-3M, abanye wasebenzisa i-15 ii-regions, zizisa i-5 nakanye i-15, but yena uthathe i-3M, wasogqiba wayinika omnye oyipha oyi-individual, wathi jonga, faka mna apha, wamntu phezu kwetafile ubhaka. Wamfaka nangoku. And lo amcelileyo uba amfake ngenkani kulaa nto, umfakile. And phayana uyabhulishwa lo ndithetha ngaye. Uyabhulishwa phaa kulaa nantsika because kuphethe abanye. And anizundiva mandigqithe. But umfakile ke ekugqibeleni. Kodwa naye unantsikiwe ngobhaka ononom-3, which is very progressive because kaloku bekuzawukhokhela aba bafunwa ngaba qha. You understand? Ndiyafuna ukuncoma sisters, andifuna uphuma esiporweni. I'm getting to something. Now, the decision of the PTT was overturned by the court. Yaqonda ubana ke ngoku i-ANC okwesibini, for the second time, the current ANC that is leading, it's overruled by court. Ukubana abukho ububhanxa nibenzayo, yiyekeni le nto niyenzayo. Eza bribe zokubana igama lam mali-image leadership, igama lam zonke zimke namanzi, izabenzela umsindo ke le nto ndiyithethayo because it is the truth, unfortunately. And ke you know very well here, we do not sugarcoat the truth. Mna kanti ibhanqa nge-20 cents, so I have no reason to protect anyone. Ladies and gentlemen, I do want to say, ngelishwa ke lomhluzi wamanqina, there are people, nayazi bana ndisoloko, it looks like I'm always blaming uMbalula, ne?
uMbalula is a secretary. Yes, he is the boss of the ANC. However, there are key players in the ANC, and it's not Ramadola. Ndoyika Yogunombisi, the key players in the ANC that have enabled the ANC to be. Ndikhe ndabhala ipost ethi i-ANC isemrhudweni sisiXhosa. Do you know what that means? Isekakeni. Hayi, in fact kwakutsho there's a leader that once said ANC isekakeni. Kutyibili kwakuwo ngoku, because there's people that were trusted by veterans in the leadership of the ANC. Kwangoku andizutho Oliver Tambo, but babethenjiwe abo bantu, but ngoku barhoqa nge-ANC eludakeni. I'm not talking about Mabo and the current leadership. Thetha abantu esibahloniphileyo thina. Apha kwi-ANC, we respect them, but they are part and parcel of the downfall of the ANC. They have enabled. Uzogqiba bafuna uhamba ngoku xa izinto ziyimesi. Potyakele i-ANC. And amandla asengabo babalungisa i-ANC le. Ibaxakile ngoku. Now, the first verdict was won and they lost the current faction of the ANC. The second verdict, again in the High Court, ithi ichitheni laa nto yalapha ithi beniyenze ngomgunyathi. Uyaqonda? Now, uyakhumbula the first one, there was a press conference. Kule yesibini, hayi tata, khakubekho kwa-press conference echazela abantu. Xa ndisithi kuse-gender kwe-ANC, there is no accountability to the people. Because ordinarily, if i-ANC ibise ngumzi wamanyani, sentsho ibise ngumbutho obhadlileyo, there was going to be a conference ethi hayi siyaxolisa, siyeke kwathi. They announced ukubana a day prior the verdict, ubana sizaba ne-conference ngomso, wafika ungomso, so they lost kwabekho kwaloo conference. That is how the ANC is being run at the moment. And unfortunately, kuba ithethwa ndim ke abazoyiva, but i-ANC yona, they are messing it up. They are messing it up. And look, I'm going to read you letter kaMabu. Kanti ndithetha ngale nto kaJulius. I don't want to get to qualification kaMabu. Indikile into yakhe masters. Bathi ndimthanda. Bani? uMabu. Abantu bathi ndimthanda uMabu. But between mna naye uMabu, he knows very well ukubana deep down, on a personal level, I do not have a problem with Umabu. In fact, ndiyamthanda uMabu. But the moment, kaloku mna I'm always on the side of the truth. The moment he messes up, ndiyamjikela umntu. It is because akho nomntu oyi-one in the entire province onoma athi ndiqhela umnika imali uba makathethe ububhanxa ngobani. Akekho. That is why I'm still alive. That is why I'm still strong and I'm going nowhere. It's because none of them have anything against me, because they know that one will speak the truth, and get truth. I feel like truth will set you free. I'm always on the side of the truth. Uma uyayazi ukubana akho noyi-one umntu owakhe wandinika imali wathi thetha ububhanxa ngomama. Ungcwetha ubuyayazi ubana akho noyi-one wakhe wanika imali wathi mandithethe ngaye. Ndithetha kanye ezi zinto bangazukwazi uziphikisa. Why are they not suing me? So I'm not against anyone. There's no reason to dislike me. You might hate me all you want, but uzawuphinda uzicenge undithande, anaxesha lakho. Just between me and you. Now, I wanted to blatantly speak on the enablers of the chaos that is happening in the ANC. Ngaba sibahloniphileyo ke, bangabaXhosa, banguminister, balapha kuthi ephondweni. Andizoyichaza i-region, but le ndisuka kuyo. Ngaba tata badala. They are enablers of the chaos.
in the Eastern Cape. And you ask yourself, bapho Zuko, Godlimpi, the intellectuals of the ANC, bapho Stella, kutheni le nto bengayilweli i-ANC? Where are the young people of the ANC? Sisekakeni, yes, but oh, I need to mention Unonceba. Who's this girl? This lady, man, Unonceba something. Kuthiwa nguye yedwa okay wathi madoda irongo le nto niyenzayo. Andazi noba bamniki na yena imali, but uthe irongo le nto niyenzayo. Uthetha inyani, uthi irongo niyayibulala i-ANC. Kuthiwa nguNonceba qha ukhe wama enyanisweni kulaa NWC as we speak. So akho mntu unanyani kulaa nto, just between me and you. So you will figure out for yourself ubana who is the problem in the ANC. Ubani oyithandayo i-ANC? Who still has respect for us, the people? I think mna ngulwazi rhotya. I think so far ngulwazi rhotya. In fact, andazi nobana ndirongo na, I will reach out to ulwazi rhotya khe ndithi masihlale phantsi mhlobo wam ukho uyidakanya, ukho uyicacise into yokubana kwenzeka ntoni kulaa nto ye-ANC. That's my next assignment, into yokubana mandiyokhangela ulwazi rhotya akhayibeke, because thina we don't understand the terminology yasecourt. Ezi verdict zoyi-2 aziwinileyo yena ne-collective yakhe against the leadership of the ANC. ANC himself, he needs to explain to the masses into yokubana what is this, what does it mean exactly? Hayi ke madoda bendifuna nje uthetha loo nto, otherwise kukhona abantu bebenipressurize about the BCM, bacinga fanele ubana uprincess umvale umlomo, mhlawumbi unike noba yi-10. Mna oko ndaba kwi-database yase-BCM since 2012, u-2026 ngoku, andinayo. Ungasetsha uLubra Pictures, ungasetsha uNgcabashe Trading, andinayo nento endakhe ndayifumana eyi-1 i-BCM. It's because nobody, I'm not connected to anyone. None of them are giving me anything. Bavule ikhampani, banikeze abazala babo. I'm on to them. The reason why I haven't published that story, kuske kwadominator esi sikamabo, and I had the Dutywa story. I've been busy, and by the way, I'm still investigating some smaller parts of that big story as a BCM, because I'm needing to collect